En este video voy a explicarte cómo cambiar el sonido que producen las notificaciones en WhatsApp. Lo primero que debes hacer es dirigirte hasta la parte de arriba a la derecha donde están esos puntitos y pulsas allí. Se abrirá un menú con distintas opciones. Tienes que escoger la opción que está al final que dice Ajustes. A continuación, buscas la opción que dice Notificaciones. Pulsas allí y entre las opciones de notificaciones observa que hay una opción que dice Tono de notificación. Pulsas allí y ahí aparecen todos los tonos de notificaciones que están disponibles para que tú escojas el que más te gusta. Si pulsas en el primero, que dice tono determinado, se produce el sonido que actualmente está en funcionamiento. Sabemos que es ese porque el círculo está pintado en azul. Si pulso el de abajo que dice silencioso, significa que no va a producir ningún sonido. Las notificaciones no te van a producir ningún sonido. Y ahora te toca escoger. Pulsa el siguiente y escucha cómo suena. Cuando encuentres uno que sea de tu agrado, entonces solo tienes que dirigirte arriba a donde está el título, tono de notificación, y hay una flecha hacia la izquierda. Pulsas allí y ese será tu nuevo tono. Pulsas una vez más en la flecha que está arriba en notificaciones y vuelves a ajustes, y una última vez y vuelves a los mensajes de WhatsApp. Y eso es todo el procedimiento.